thangc khou salou dat khang hymdaihmei khou kasing 301, 301, Chuinpui Zauzian, Amazing Grace. G key. Ai kummei ta gulou. Ai man khwan the ta gulou da. Mi tiat khwanmei how da. Zauzian rui min thai khang chamlou. Ai pingmei tii mak e. Ati thum sa zauzian taanv hei. Ai lwmlou rap nungc tei. Nang ra ryanriu karam khou rui. Ai hei duakna guang e. Zauzian pa e ai sa guangmei. Tingkauh man zaylou ni. Kau khou niw nei gungc ta nungc kiu. Kum sing ruh lung nungc kiu. Ravguangc khwanmei ta mak khwan ni. Tau khwanmei suak khwan ni. Thangc khou salou dat khang 302, 302. Jisu ta laa nunc rui. G key. Jisu ta laa nunc rui. Daihmei zauzian ta ai how the. Zian thaymei Jisu cross khou. Lungcsi pingmei guay mak khe. Zian Three beat thu de ki bai da ga pak pakmei ram bai ti mana the, taw suanmei tei. Aniu mathangc khou salou dat khou, hymdaihlu khou 354. Pu Zauzian. Kacheng gay bam e. Sagabu tuang reymei tingmik 2016 tingzin kalummei tan tuang. Kaganv 5:30 khou rui 8:30 zingbangc. Zayloumei hei Gaininglung Daengmei pari pou ruina aniu assistant pastor. Pu Zauzian kacheng gay bam e. Tingsaeng gaanvmei gay thangc e. Kiniw ta kamei thauclou e. Lui khuangmei zauc bam tha. Nang mei tei nang nganv sui o. Lui ruat zingmei ganv kan tio. Sansimei rung khou suangmei ta. Nang mei riu rui kan nuh e. Paap zingbangc hei zingmiu bam the. Tingkhwan zingkhwan nang guang the. Lakmei nunc masut ta mak bam. Dui khwan khou mei riu khang za. Nang mei bungc tei nang nganv sui o. Dui ruat zingmei ganv kan tio. Sansimei rung khou suangmei ta. Nang mei riu rui kan nuh e. Nang mei bungc khwan biak than sui o, sui tho. Tingkhwan zing akhangmei nunc. Rung thau bam guang, guang thang taram bam. Zing khou kaniw ma nuh e. Nang mei bungc tei nang nganv sui o. Dui ruat zingmei ganv kan tio. Sansimei rung khou suangmei ta. Nang mei riu rui kan nuh e. Lu khat salou dat khang khou mathangc khoumei lu tei 355. Phey thum ringna pung. Du thangc agay agimei sam anu khou chuguang tu khou. 355, phey thum ringna pung. Du thangc agay agimei sam anu khou chuguang. Kandih paap rui kabam tui zinmei ta ai thay e. Lungcsimei pingmei le kandih paap rui ata than pumau khan e. Biula ram khou rui ata thiam pat la. Ai lungc khwang kauhmei zing khou. Muang makmei tingpuk bam khou. Muang tak lakmei tingpuk dui. Zangna ai ring bam e. Gadat zat makmei tingkauh mana. Tuna ai hei lungc bam e. Biula ram khou ai lungcpui paan rui. Khwan zing aliu bam kandiu ata tipi ngam mak khe. Ravguangc baanc rui zaklouna ai tabiu dat lak khe. Hei khou hei neihmei kai dat la. Simei rui nam lak khe. Tingsaeng khang ai duang the. Biula ram khou. ni ta bam the. Kumna aniu service tei kahow khang sw di kho. Kahow nimei tuang lu hei hymdaih lu khou 284. Hei nai rei tachatna padeih. Ai ding ni the, I will. 284. Hei nai rei tachatna padeih. Nse kaguayna rui lu bam tei, how chamlou the, kaipouc Ravguangc ta thuanc kuna meic guayna dingthangna salou kho. Nsa tiilou bam the. He pou dau hei alungning ram ni the. Nang ta ai la ni the. Ai ni ni the. He pou ai nang guang sw ni the. Nang thaulouna. Guang ai nang zay rui ata liulou the. Ai hei nang guang ni the. Zauzian phaan ai taw nang zauzian la ni. Nang ramzian rui bam the. He pou Khrista nang khou ai lwm ni the. Nang khou na lwm ni the. Ai ding ni the. He pou ai nang guang sw ni the. Nang thaulouna. Guang ai nang zay rui ata liulou the. Ai hei nang guang ni the. Ai adi sua Poubauhmei ai nang thay e. Sa paan mi hei thay e. Siamruai sw khang nang khou hum tat thay e. Nang na de tiiloumei. Ai ding ni the. He pou ai nang guang sw ni the. Nang thaulouna. Guang ai nang zay rui ata liulou the. Ai hei nang guang ni the. He pou niw le bam zammei nunc khou ni. Nang zauzian tiilou. Lungcsin thangc rui niw le suan sak tu khang. Ai Khrista tuang sw ni. Ai ding ni the. He pou ai nang guang sw ni the. Nang thaulouna. Guang ai nang zay rui ata liulou the. Ai hei nang guang ni the. Ravguangc ta thuanc ku e. Kalam thu Khrista khou bammei aniu rih ngammei, Khrista tuang kangmei nunc kangluan gutmei chaengluan khou kamei rui chaengzaylou bam e. Khatni Khrista chammei kabam kathuic khou namgaymei ryn zinlik kum tithay liklou khang kamei rui aniu ta sinswlou bam e. Mi tuang Bible khou bam e. Aniu tuang program changzay kamei sw kan tho. Aniu tuang program tei padauhloumei sw ning e. Chagabu tuang reymei tingmik 2026 tingzin kalummei taanv duan kaganv tei 5:30 to 8:30 zingbangc. Zayloumei tei suanmei ding bammei ai ruina zaylou puni the. Pripouc tei aniu tuang Assistant Pastor D. Adin, Chaibung swmei ruina pri tei laalou puni. Thuanna buanmei, thuanmei phuam ruina lasuina laalou kan the, kahowmei lu, tini thuanmei phuam ruina sualou kan the. Kahowmei ravsuai, apu swmei, Lungbidim Guanmei, kamei ruina laalou puni. Nugaymei lu, Pu Phuam, Bible pamei, Gayringliu Gangmeipui, Pilau swmei ruina palou puni Bible tei. Gaysam Pripou. Latdyn, Living a Radical Christian Life twmei tuang lam khou, aniu tuang Pripou ruina raclou puni. Chwnhi, Sianchak, Ringdim Kamei, Chwnhi, kamei ruina recording, secretary report tei palou puni. Thuanckumei latsa, D. Lungmei, Chamreng Bampi, Chaibung swmei ruina thuanckumei latsa tei kamei rui laalou puni. Luailoumei lu, hymdaih lu, 393 tei swan cham dat lana, meic guayna mass prayer lana nimloumei tei Pripou kamei ruina laaloumei sw puni. Tau thu Apulau swmei kamei ruina mei tuang service tuang dai hei sin kaloumei swna, kalumloumei sw kan thu kakhang kakhang tiilou the. Meic guayna kalum khou, zuk zuk kaipou, kin kin kaipou, maansei ta hei kam zianna, kalunluina damclouna kathiu lang bunlouna tiringmei Ravguangc Poubauhmei, nang zauzian ta kanganvna thuanckumei tuang the. Sei hei ta kanmei tuang tingkum khou tei ni, aniu ta gayna zay guanglou the. Sei reymei tingmik swna, kathanmei tingkum gaymei aniu khang tiiloumei Ravguangc, kanganvna nang tuang zauzian ta thuancku ding the. Nang aniu pang khou aniu ta bamlou, lamluailou bam the, aniu biak nang lianglou bam the twmei aniu lwm the. Aniu khang tamzaeng simei, mikdu lulaimei, sw lulumei tiilou mak khe. Sei hei Poubauhmei, heikumhmei tuang kaganv gaymei tiila talou nang ta, ringhpouc tuang zauzian ta kanganvna thuanckumei tei ndauh rey tuang the. Poubauhmei, tau hei Jisu Khrista nang zanc khou aniu baanv how sw lana, Poubauhmei Jisu Khrista ta aniu tuang phay ding sw lana, aniu tuang phay pan sw lana tau mei tuang service khou ni the. Aniu khou kadai swna zaylou bammeipu ta nang dingduanglou o, Poubauhmei. Zay chuina manimna zay ngam khou, Ravguangc nang tuang pumtan ningting na pu khou tiilouna khalou tho twmei tuang. Hallelujah, praise the Lord, Poubauhmei thuancku e. Kadai swna nang tuang ringhmei tuang gospel la tau hei tamzat panimei nang na pu tuang panty ni ringri kai pat swna khou tiigutmei tuang e, Poubauhmei. Nang kasuklou o. Nang na pu ta nang tuang instrument gaymei swna piulou tho. Kasi kaba le khou nang kahilou o. Maansei guayna khou lung thau nuhmei tuang, lung gut nuhmei tuang, rigun nuhmei tuang latkaeng gaymei sa pat kha, nang na pu ta nang piulou tho. Kadai swna aniu guang bam gaymei hei zumei maansei guay, nang ruina khalou o. Aniu tuang lungning ravsic ruina how nimei khou ruina laaganlou o, Poubauhmei. Aniu sung khou na bamlou o. Lungning kakham laan patlou o, Poubauhmei, tau ganv hei bumaengh tiirat patlou o. Bumaengh lung kuan laalou o. Ravguangc tuang latkaeng hei aniu pumtan guang e, latkaeng thukmei hei asei laatouna, kalaimei laatou khang tiilou tho, Poubauhmei. Aniu ta nang rui patlou rio. Ravguangc tuang suaihiam hei kandih gay khou kailoumei tuang thu tei kumna, tamru 60 100 thay kamei kum, asei tuang message gaymei tinglum khou ruina aniu kalaimei laatou khang asei nang tandai talou o twna kasilou tuang the. Ringhpouc nang ta thuancku e. Tau nang zanc khou rui aniu kahow ni the. Kahow ram khou rui luai sit ni phou, nang tuang Bumaengh Nthanmei lam luailou o. Aniu tuang lungning ravsic rui howna disturb sw nuhmei, problem sw nuhmei guay tei laaganlou o. Poubauhmei, kahow ram khou rui luai sit ni phou khou, nang tuang Bumaengh ruina zayloumei khou thuina gayna ta kei nkhalou khou tho twna tuang the. Kadai swna chairman, secretary bei the, kaluan naina ta kei nimei nai the. Mei na ram azu ta kei nimei kaduan guay khou, Poubauhmei, mapung phana ta kei nkhalou khou tho twna khou sinloupui tuang the. Thuancku the Poubauhmei, nang zauzian ta. Nang rui zianloumei pang khou aniu tau kaganv gayna tau the. Luai sit ni phou khalou khang, Gazan khou nai rammei guay khang tiilou khwan pu ringhmei kaipouc thuloumeipu. Tingkauh rui kaimei ringhmei ti hei. Nazaretmeipu Jisu khou. Thuanc kuna naimei tuang e. Zauc kaina thuanc ta. Amen. Latpatmei ravsuai, laaloumei, puloumei, karuh kani Ravguangc ruina suaihiam, mbumei tei tiiloumei sw na tho. Tau hei tithaymei ganv, thulou mak khe kummei tiki, nai guangmei tei, chaibung swmei, kachap lak kamei ruina. Patnimei tuang, kagi naimei tei tithaylou ni, na sa guangmei tei, kakhang kaganv tiilou rap tuang the. Khou guang tina pari ra khang ning guang he. Kummei ki tau thu ai pari ra khang mak khe, kummei cho tiki kamung khat tu. Aniu hu khou kamung khat nai pi zaeng ruina. Mei tuang secretary swna ai guangna ding tuang the, mei tuang program tei mansei guay hu ma khou. Pa dau ni twna guang tuang the. Aram Puiluan Baptist Church khang ai. Tau January 1918 khou a, kamung khat nai bam the, mei ki thu, ngai zanc hei kumna, aniu tuang committee ruina, Commendable Retirement Celebration, na kumna hi, aniu guay rui kumna, mei zanc tei phuaklou the, mei tei kumna pa kelou rap ni the mansei guay khang. Commendable Retirement Celebration of K. Asing, celebrating 24 years of pastoral ministry cum pastor installation of Gaikhangdim Dangmei. Minister swlou nimei tei Reverend Doctor Rathai Riammei, General Secretary RBCC. Kamei rui kumna minister swlou ni the. Mei tei 17, 18 January khou swlou ni tuang the. Kumna 17 nei zingbangc pung 5 khou ruina pung 8 nganv tei Commendable Retirement Celebration twmei aniu guay tat kei puni the. Mei khou tei moderator swlou nimei hei Thuilung Pou Kamei, Pastor Tazei Kaiphun Baptist Church kamei rui moderator swlou puni. Kumna speaker tei ruina Reverend Doctor Rathai Riammei, General Secretary Rongmei Baptist Churches Council kamei rui la kumna speaker swlou dat puni. Kummei tu thei opening hymn, hymdaih lu number 7 tei, Let Us Praise and Adore. Mei tei aniu guay, mei tei swan chaplou puni. Kum tei invocation, Tidailung Malingmei, Pastor Samza Baptist Church. Welcome speech, Assistant Pastor PBC. Act of Appreciation twna khou e nai bam e. Act of Appreciation hei invitees nunc guay, special invitees nunc guay khang reyliangna tiilou puni. Mei tang the Aram Baptist Church khou phuam phuam guay khang, kum the mansei guayna public khang kumna tiilou dat puni. Hei tang tei short speech nai the. Khoutei Aram local church ruina salou rey puni. Kaneimei khou rui invitees guay salou dat puni. Kum thei arammei, apou swmei, aniu sa khwang swmei pastor kamei ruina kumna salou dat puni. Hei tang tei special number nai the, mi khoutei church combined choir, kaniw guay tei kumna combine swmei tuang choir ruina kumna laalou dat puni. Hei tang tei scripture reading, Kahaulung Gangmei, Pastor Emmanuel Baptist Church, kamei ruina laalou puni. Sermon tei hei tang tei speaker nai the, closing hymn tei, hymdaih lu 550, Well Done, Taanc Sui Ning The twmei lu tei salouna aniu guay, maansei guayna mass prayer laalana benediction tei Dinthaulung Rongmei, Pastor Tapuaklung Baptist Church kamei rui laalouna hei tuang Commendable Retirement Celebration tei thu khoutei luailoumei sw puni. Hei tang tei, hei tuang zingbangc tei luailouna lauthuan pat datmei ganv khou Pastor Installation Program mei hei nai the. Mei hei pung 7:30 khou ruina pung 9:30 nganv hei kumna takei puni. Moderator swlou nimei tei Guloulung Rongmei, Pastor Buanrong Baptist Church kamei rui laalou puni. Minister tei ruina aniu tuang Minister Reverend Doctor Rathai Riammei, General Secretary Rongmei Baptist Churches Council kamei rui laalou dat puni. Laanc patmei lu tei hymdaih lu 568, Lo the Golden Field, zauclou kachalou puk tei twmei lu tei aniu guay suan chamlouna kumna kahow thau puni the. Kum the, gutloumei tuang ravsuai invocation tei Lungchui Ruangmei, former pastor, Tazei Kaiphum Baptist Church, kamei rui laalou dat puni the. Hei tang tei scripture reading nai the. Reyliangmei khou Akhui Gangmei, pastor, Kambianpam Baptist Church. Kaneimei khou ruina Ringkhwanlung Phaomei, pastor, Sangrung Baptist Church. Mei tang tei church recommendation, aniu tuang church secretary rui laalou puni the. Mei tang tei act of installation, minister rui na tei silou puni the. Hei tang tei number, hei khou tini church, aram church tuang combined choir tei kumna lou bam dam the. Hei tang tei sermon tei minister rui kamei tei laalou dat puni. Hei tang tei thuanckumei lat tei, Salem Kamei, hei tuang mung khou tu kamei chairman pi zaeng khou kamei tei thuanckumei lat tei salou puni. Hei tang tei luai ta, closing hymn tei, hymdai lu 548, So Send I You, ndiulou the twmei lu tei suanlouna aniu guay maansei guayna huayney chamna benediction tei Gaanchuilung Kamei, pastor, Taubam Baptist Church, mei rui kamei rui laalouna aniu guay nap tu cham maansei guayna nap tu chamna mei tuang ngai tuang mung hei kumna luai silou puni the. Kumna mei tuang mung khou hei maansei guayna kaikhun kaikhun khatni aniu guay individual hei nunc guay hei ready swna mei kamung ta tii thuilou bam pu, tii thuilou khang taw ruina kumna tii thaylou tuang the. Kaikhun kathui, maansei kathui, Baptist Church tuang member kathui mei tuang mung ta hei tii karuhlouna tii champuang chuilou pu tu khang kumna zaeng khuay tuang the. Minute. Kari naimei sibung swmei ruina hu duan khou patnimei tuang program lam tei kazuina salou kan the, kakhou ni ruan rui si lam leina tiiloumei sw kan thu mathang tu kei de ru khou. Tau thu nuh gaymei lu pu phuam ruina laaloumei sw kan thu mei tang tei ai thau ding dat lak khe, tiiloumei swmei ruina Bible paloumei kaganv tei tiilou kung lupui kamei ruina kaganv tei guang laaloumei sw kan thu, pu guay ruina lu tei suanlou reymei swlou tho. Akhatta, zianmei hei, Khrista khou bang kariulou the. Do. Jisu khang bang kariulou the, niw ntang da lak e. Lwmlou numei kataanv tang kan kaulou the, niw lungning ni tang kinri khou kata khou. Niw guay hei Jisu khang zianmei lungning guay, niw bang kariulou the, ntang da lak e. Aniu neihlamei lu pan guay Jisu khang, niw guan rui kata tuan zuan sui ri ri na. Aniu guay zauc thai the, kakhou lwmlou khang, ai khou rui guang pi run kum guang mak sa ning khwan khou. Niw guay hei Jisu khang zianmei lungning guay, niw bang kariulou the, ntang da lak e. Hei ai ningmei the, Jisu hei akhang, ganv khou akum mak neilana ni, aniu ganvmei tingkauh pary ra mak san, zauclou hymdaihmei guloumeipu rui nzianmei. Niw guay hei Jisu khang nzianmei lungning guay, niw bang kariulou the, ntam dat lak khe. Swan ni swan chui the, ganv ni gay gay e. Bu guay swan ni swan chui, ganv ni gay gay ni the. Bible singguang mak guay rui zauc nchamlou khang khatni singguang makmei guay rui king nchamlou khang, Philippi 3 tuang 8 khou rui 14na. Mi guay hei na hamh e, Poubauhmei Khrista Jisu ta thaymei hei ramh katida khang mak khe, ramh guayna nsa di the twna ai chak the. Ai kakhang rui mi guay hei ganv the, mi guay hei nsa tuang di the twna ai ganv the. Mi hei ai Khrista ta latowna, ai kamei le akhatna sw bam khang e. Riakdanv piumei paan rui ai rui ntaloumei ravchaptatmei zat tei akhou nai dat mak khe. Khrista khou lwmpui paan rui tiiloumei, lwmpui paan rui Ravguangc rui tiiloumei ravchaptatmei tei akhou nai the. Ai rui kahawmei thu Khrista ta thay khang, kumna ringcthau datmei Khrista tuang pumtan tei akhou nai khang, kamei ryanra khangmei khou lay nthei khang, kumna ata theihmei khou rui tiringcthau the dat khang twmei hei e. Tangclou nipui bam nzuanna pakmei, mi guay hei ai latow ngam the, ai nthuih the twna ai sa mak e. Hei tei akhang latow khang ai karam e, kalam thu Khrista rui ata kakhang nimlou the. Chana thiu ai hei tei latow tang the twna ning mak ge. Tiki ai rui sw bammei kiu thu, thei thangc nai du kanmei ta tei amuhlouna, hu thangc naimei tangclou nipui bam khou tei guang tang khang ngammei kasang karamna pak bam e. Mi zaeng rui swan tei latow khang tangclou nipui bam tei nzuan chupna ai pak bam e. Mi swan kiu thu tingkauh thangc lung khang Ravguangc rui Khrista khou kawloumei hei e. Tingloumei guayna khou Ravguangc rui suaihiam tiiloumei sw diu. Pu Phuam rui lu sualoumei, lu khou tei ni Ravguangc rui na suaihiam gayna tiiloumei sw kan tho, khatni pilau swmei rui na katuang thanmei latkaeng pasuina paloumei ru khou ni hei khang suan buna pa dat ngammei pui sw kan khang Ravguangc rui suaihiamlou kan tho. Tau thu pri guang bammei hu khou lam how gaymei khat zauclou ru khou, Chuchu lu kanu tuang party rui na, Gaychu Rey lu kanu tuang party rui na lam khat choreography lamlou ni e na request sw bammei tei tau khou ganv tiilou the. Meic guayna ta gaymei zingbangc. Gaychuimei zingbangc. Asei aniu guay rui na New Year khou neihla langbi zaeng rui lu akhatna lamlou khang the. Asei na rui practice sw timei thu lam kagakmei azuh nina bam nuh the, kaguay tei Ravguangc zanc khou rui kaloumei sw diu. For your glory. For your glory. There is freedom in your name. We will never be the same. We are the light. We are the light. There is power in your name. In our weakness, you're our strength. We are the light. We are the light. We will sing, sing, sing at the top of our lungs. We will shout, Jesus, you are the one. We will dance, dance, dance because of your love. We sing, we shout, we dance with the wind. We sing, we shout, we dance for your glory. There is freedom in your name. We will never be the same. We are the light. We are the light. There is power in your name. In our weakness, you're our strength. We are the light. We are the light. We will sing, sing, sing at the top of our lungs. We will shout, Jesus, you are the one. We will dance, dance, dance because of your love. We sing, we shout, we dance for your glory. We sing, we shout, we dance for your glory. There is freedom, freedom. There is hope and in you, Jesus, Jesus. So we sing and we shout, we dance. There is freedom, freedom. There is hope and in you, Jesus, Jesus. So we sing, we shout, we dance. We will sing, sing, sing at the top of our lungs. We will shout, Jesus, you are the one. We will dance, dance, dance because of your love. We sing, we shout, we dance. We will sing, sing, sing at the top of our lungs. We will shout, Jesus, you are the one. We will dance, dance, dance because of your love. We sing, we shout, we dance for your glory. We sing, we shout, we dance for your glory. Gu ning the kaniw ruina lau gaymei, lauloumei kaniw rui ni. Kan suang buna lau danamei ni, ta rui rui siamloumei sw na tho, tau thu, kumhmei kaganv khatni, niw tuang ri, kaganv nei guang puni na guang puni the. Guangmei ta ariumei swna, meic guaynamei, thou dinglou pu o, aniu tuang pri pou ruina, dungc gaylou da tho, twna sa the. Meic guaynamei, dungc gaylou da pu o, tau ni aniu tuang pri pou khang kaganv di the. Guayna ta Happy New Year. Happy New Year. Hello, na dungc kailou ta kai tho. Kabung kadaina thun khou e. Ai kamei suanmei ti hei. Kazauzian paan khou rui. Kabang swtow khang akhatni. katuang siamruai sw khang kawlou kummei khang ti hei, asei rui liangmei tuang tingkum 2026 tingkum ni Ravguangc zauzian ta kaluai tana daina thuanc kulou ni e. Nanu e kummei kaipat April tarik 3 khou rui kai rapmei tang tei, nap khou rui, ganv khou rui, zanc khou rui, Jerusalem khou rui kage naimei guay racham na kai khang makuat chuyna makuatna tiilou ni daina thuanc ku the. Guang bam na nimei khang ta ni daina thuanc ku the. Makuat chuyna makuatlou la di tho. Twna meic guayna khou Khrista zanc khou rui zaenghuaylou ni the. Kumna la tw lana sei hei lakhwan tei phone sw e, Imphal tang. Apu le apui kani ni sansimei khou kailou nang na bammei khou tei askum bam tha, New Year kum ge kum de tiki, kanu guay ni pari ra ta king bammei dat khou hei, asai bung swmei, sai chun lupu, brother Zauzian, kai guangna ra kalum chamlouna kaipat kummei ni tiilouna, guangna katiulou the, twna tingzin tei sa tow dat thena, daina thuanc ku the. Kaipouc bam makhwan sini, heikunmei guay ruina, chamna kai biat thu ruina, ryanra bammei kai khang tarai guangna kalumloumei khang na thuanc ku the, kaipat tiiloumei khang na tian twna zianlouna, sa towlou dat pu tho. Hei na ramei baih baihmei guay rui tian, phone sw kailou, Jerusalem tiilou, rui rui phum rui zanc kang rui kampai kumla tiilou bammei khang ta daina thuanc ku the, rui zianlou kalumlou bammei khang ta. Huayney bam tuang e, kun tu hei kummei dam hei guangna gayna laa tow dat khang twmei hei Khrista khou rui gunmei akhatni ravsuai the. Meic guayna huayney khalou bam da pu tho. Nagaland kummei conference jubilee ram guang e tei, katuang katuang pandal hall kummei hall hei, heimei tuang green rui sw mak tuangmei rammei thu, phunmei rana sw tuang asei lou ai gian tei. Mei green nei katina zingmei ling e na. Kumna kun ni tei rammei ni nuh e tei phunmei sw ra khou, phunmei tu ni gang ka ka tuang. Anunc guay ganv simeimei se gang gay ra tuang ni he. Guayna ni gang ka kamei tei sw ta kamei ruina dining hall khou sai, nap tumei bam kadu khou tei green ni, chan bang lun de how gay tuang green timei thu. Kum khang karam da khou twna ning e. Kumlana ram kati tina kalai kapat kalai kagut kan kage naimei guay tei, kun second session ram ram tangmei ganv khou ruina apian da ra khou. Nagaland student guay tei ai zauc rammei ganv khou tei zian tarui, zian tarui, zian tarui, zian tei na guay zan ni tulou dat kan hei. Student guay hei, nangniw pian khou lak hei ni, ngai pian de. Nangniw guay ngai pian de. Ngai pian di na. Ai ni ngai pian mak khe. Kum tina, meic guay ta rui ni nuhlou tu the, annual meeting rui ni dim gang the, tau openly khou. Kumna meic guayna khou sa dauhlou tuang the. Tingkum pum mei tei ni nai ni nai, 28, 29, 28, 29 nai, kanei kak khou sei kum tu jubilee nai tina ding sw ni, gay the kum kanu ho. Kun khou rui kahouna thu 28, 29, zang ni nai ni nai hei Students' Day swna aniu ta kai gang the. Every year, rapture tingmik tang mak sa. Ni, gang khou tei sports kali puni kaza kaza sw puni zimang kai de, cultural activities. Alang khiammei, latsak khiammei twmei, meipui guay ni zauc ni, meipu guay ni zauc ni na. Kaniw guay tingzin chaeng chaeng, zimang chaeng chaeng na, tau ganv khou lu zam sw mak tei galau guay bam tui duak khou lak khe. Interest mak khe nunc guay zat hei. Ganv khou lu zam swanmei zat ti hei. Zing khou tu sw ni e, kalam ni e ni. Kazat pat ni nai the khou student guay ta. Kum thena kun thu, meic guay ni rui nuhlou, kalumna bam khou, zaeng nei nai. Tap chana kazat, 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 kazat khou tei fashion show nai puni, cultural show nai puni, couple show nai puni, choreography competition nai puni, kazat, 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 kazat khou tei sw gay puni he. Meic guay khang tei, machunna bam khou, kalumna bam khou, twna salou ni e. Kumlana deacon board, deacon sw nimei guay, songster guay, BYF president na meng tuang guay tian kun thu uniform suit sw kan the. Tau ting dik ri ning e ni. Aniu guay, deacon board guay tuang coat suit akhat aniu guay karam khang the kum nang rui sian guang chu twmei thay mak khe. Sina, ting dik ri nina program guang the, kummei tuang conference guang the, jubilee guang the, twmei ding khou tei deacon board guay tei ni. Plik, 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 plik kan de. Meic guay tei, meic guayna digestion nai bam tho. Nala twna meic guayna asei kum, asei dau, asei hei how gay tiang e. Meipui guay, nang nang sw bampui guay tei, chap chamei Mossad guay kum ning e. Mossad tei thow cho tw thei, Israelmei guay tuang top commando the. Commandos, Israel tuang sipai ni. Miwmei piulou rap, khou duamlou rap, kheklou rap, duamlou rap, kheklou rap. Sw sui hakna kaniw tei sw bam tei zauclou rap. O, mei hei gay. Kumna mission department rui lang pat puni Ravguangc rui zalou the. T-shirts. Aniu mission department tuang ni. Kumna collar T-shirt tei makmei, round T-shirt ra makmei collar. Guang bei naimei za tei, ravkai ni ku nu, kapaeng kazaeng office ni tat nu twmei tuang ni. Khou tei Phuiluan Baptist Church logo nai puni, khou hei mission tuang lat hylou puni. Kumlana aniu hei ni sw pat khang ni try sw ra khou. Kumlana ka, phuamlingmei guay hei, mei guayna rui nuh la tei kum khat mu. Christmas khou ruina New Year phou ngai lam khang sw tu zau khou ta. Kumna sw guan e twna chu tu ni apou guay hei. Kummei kum ding rui. Ai, aniu thay mak khou khang di he. Swlou guan e tu e rammei guay. Christmas to New Year. Mei hei kaihakmei tuang thiak khou sw nu de aniu guay. Zaeng de khat hei men rui sin, ni women rui sin, Sunday school department rui sin, tang e thei youth guay rui sin, khat kum sw kai ra mei thei New Year tang nu a. Malou zau khou Platinum Jubilee tang de khou ni, mei kum ku ni tabui chu, tingkum kaimei khat zauc lana ni. Kazak, kazak, kazak khou tei Ravguangc hymdaihmei khang mei guayna sw kai khou twna karianlou ni e. Kumna la twlana New Year pat the, kum kani ta aniu Bible quiz sw bammei tei ni sw kai dat bam the. Mei guayna pa kahow thaulou dat pu tho. Bible quiz kariak latdanv kaluaimei. Deuteronomy. Tei luailou kani thei Matthew, palou tho Gospel Matthew ni. Kumna, ndauhloumei phou thei luai mak phou aniu pa kai khang the. Kumna lana, mei Sunday nunc rui kahowna, mak nang e tei thu, at least by next Sunday. Ravkai guangmei kathuicna khou Bible hei singguanglou tho, notebook akhat, akhat singguanglou tho. Pary guay tei topic le text, mei tuang bang rui lau kani, mei tuang topic e, point mei mei e, twmei na tei sina thu, mei guayna, hi thaymei guay thu, note sw khang the. Hi thay makmei thu, hi thay mak khe ni. Thaymei guay thu aniu, katina standard swmei na, kaman zanc kaimei, mei tuang Christian sw ra kho, twmei guayna ta, kariatlou ni the, notebook akhat akhat lu tho, pen lu tho, Bible singguang tho, chap chana aniu guay ravkai guay hei ku kai khang. Alummei le kazauhna bam ra kho. Kumna la twlana, student guay, thuan kadaw the, pata pat da gay nimei ni nai the, hapta khat tang, zaeng aru tang ta pat nimei ni nai the, nangniw khang huayney na bam pan the, karam ramna karam thu, go and shine, be thriving, flourishing, ni blooming, kathai gaymei tuang student guay sw bam khang nangniw guay tei, tat palou tho, kumla twlana, nangniw guay tuang, prikha tha pan the, tu the aniu guay tuang phone number nai the, church group khou tei ni tha guang nuh the ni, aniu tuang prikha tha daw pan the, kum kalumlou o, kum o twmei, aniu katina concern, contact, communication ni katina close swmei khang the. Rai, thay bam khwang di thi da, aniu guay, kumna nuh mak khe, taanv gay twmei ganv khou ni. Kumlou o, kum kalum khalou o, message na se, call sw bam mak se, kum message tha guang thu WhatsApp kaniw khou tei, kummei thei, nangniw guay khatni huayney khalou bam pan the, twna salou ni e. Program committee, daina thun khou e, Christmas, Jubilee, New Year khou e, kamei, kamei, kamei ngammei guay hei, tanchuina department kathuic, tanchuina talou e. Khrista ta chakhwang swna, phuamling kazianna. Mei tei howlouna, aniu guay preachers, pary pou ganv biak thu rui thian mpeyna neihlamei ndauh the, Ravguangc tuang zuk zumei suaihiam zaengthakmei chuzaenghmei tei, phuamlingmei guayna khou nai bammei sw kan di tho twna, Khrista zanc khou suaihiamlou ni e. Kumdala twlana, aniu guay zauc kai e tw thei, talent zuanmei tuang, tiiloumei tuang pary tei Bible khou Matthew suina pung khou hyloumei tei zauc kai e tw thei, ganv khat pu khang tei talent na zu tiilou ding cho? Pangu. Nkapung ta ruina kanei. Nkapung tei ruina akhat. Pangu phangmeipu tei azu interest kamei hian kuna luang da kan tuang cho kapou, kakaipouc khang. Five extra. Total five plus five, 10 talents. What about the one who got two? He too got two more. So he brought four. What about the one who got one talent? Akhat phangmeipu tei thu chau puk the. He brought nothing except kakaipouc rui tiiloumei na. Kummei rui kakaipouc rui kum sa kan cho, kanei pu rui tu, Well done, you good and faithful servant. Taanc chui ding the, kalauna khou, mpu tuang hymdaihmei bam tuang gut tho. Reward tiilou kan the. Khatnamei pu rui tho, You wicked and lazy servant, aliumei, meisimei. Kata tei dandi tii kan the. Aniu phuamling khou tei talent kanei naimei, pangu naimei twmei hei 15 to 20 percentage maansei na de. Maansei ganv chui gay nganmei khang de. Gaymei tei thu, akhat, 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 akhat namei talent naimei rana puni gay thu. Akhat na sina thu nai dut themei guayna khou. Phuamling gay khou, aniu society gay khou tu thei, talent kanei pangu naimei maansei ganv chui tamru na tei ruina kalung bam tina phuamling gay tu. Society ni gay tu mei. Kalam thu mi nunc guay tei 20 percent na dina phuamling khou. Talent akhat na phangmei guay tei 80 percentage majority guay na. Mei 80 percentage talent akhat na phangmei guay tu ruina kalung thau rammei ganv khou, sarinna phuamling hei society hei gay thau the. Nang pari ra thay bam kuni nu e, gay de, nang nap lam sung hei bam kuni nu. Guay dau hei bam kuni nu, guak tan hei bam kuni nu, guay tan hei bam kuni nu. Ni, decoration khou idea kai bam kuni nu. Riang, nang na, mei kang sung puan hian bam kuni nu. Si, rey, rey na kalap tang nang kai kai bam kuni nu. Ni, mai sw hei bam kuni nu. Kakang, kakang, kakang hei mei Ravguangc na tiiloumei tuang guay tei maansei twmei kalung thau bam khou ruina, taanc thau bam khou ruina, phuamling hei gam thau khang the, dai thau khang the, akhatni Ravguangc guangcdic kasiamhlei khou hei mapung pha kan the twna salou ni e. Khou rui lat samei lusuanmei pari ramei na ta tei talent tei kai patent rui ninglou riu. Nap lam sung chuimei, lungdimei sw chuimei, thingdiam chuimei, latlu chuimei, duizau chuimei, ganam khuak chuimei, kamhi chuimei ni, lang kakamei, katum chuimei, thingriam heimei, kai sw heimei, heimei guay hei Ravguangc rui tiiloumei tuang sin the aniu guay kha. Meic guay hei piu suina piu bam khou nai the. Kumna la twlana Ravguangc kadaina thuanc ku the. Aniu guay tuang phuamling hei gaymei phuamling, Khristamei tuang phuamling hei aniu zian lana karam ngam, karam ngam khou, katuang, katuang lungning khou Ravguangc rui tiiloumei tei aniu taanc kei bam khou twna salou ni. Phuamlingmei leaders guay ta rui saloumei cha, ata ta kum salou mak ke, azan hilou mak ke twna kumna back off sw mak kha. Kamei ning pat ra nu themei ata lu nu e, ai swlou de ning pat de zianlouna meic guayna swlou khou twna pari kahow ni khou meic guayna ta karianloupui tuang the. Scripture reading pampui rui pa chuina palou kan the. Daina thuanc ku e. Meicpui guay tei asei ai tabui zaeng rui sw sw e na sa tuang cho. They started well, continued well, and finished well. Kahow chuina kahowlou e lou tuang tei, kalan tei ni kachu chuina swna luaimei tang tei pou kanu guay tei, ram guayna tei kai gay than thia thiana kai ta kan e. That's it. Finishing well. Kahow chuimei na ra mak mana, kahow chuimei na ra makmei, gayna luailoumei twmei aniu Christianmei tuang gun sw ni na e. Gayna luailoumei, taw than thia, taw diau siau siauna luailoumei twmei hei Christianmei guay tuang quality. Mipui guay rui sw palou ding the, daina thuanc ku the. Aniu guay tuang topic hei, Living a Radical Christian Life. Kapumtan tanmei tuang Christian panty, 2026 khou hei, kathay thanmei, kara gaymei, kapumtan tanmei, kalai ta makmei pui, bing bingmei, bup bupmei, Khrista khang kalungning bak bammei Christian panty sw khou twmei khou, Ravguangc tuang lat, Apostle Paul tuang panty khou rui meic guayna ta karianlou ni e. Ram khou hei kazat kazat Ravguangc rui talent tiilou the, swsuina sw, swsui e. Kaikhun kaneina ta example sw khang salou ni e. Number one khou ai salou kan e, Brother Zauzian family. Kaikhunmei hei, tau, kaikhun poupei ruina kaikhun khang, aniu khou kaina kazauh ngam mak bam khwan sini, ryanrana laeng khou zi bam khwan sini, Khrista khang kalungning tei bat bammei, boiling for Jesus. The radical Christian life. Tii pat nina de, ana guay sw, missionary support sw, kum, kalum thu, kum ta pat thu, kum thu, kum thu, tw bammei paan khou rui. Kana guay tei, aniu guay ta worship team khou na tei si zauc tiu. Tei brother Nimnailung bam the, khou hei sister Khwamliu bam the, sister Dina bam the, brother Philip, tang tei, Langdimei pang committee khou bam the, chai chuzian lu lit sw hei the, nzauc kei the, kaikhunmei guay ti tei Ravguangc ruina taw lik se sina suaihiamlou bam the se. Hei zat ti tei meic guayna kalung lana suaihiam swmei. Kanei khou ni phuamling khou e pey ni na e, meic guayna sa tang bam mak khe, kanei ni salou ni ne, Rejoice kai. Rejoice kaikhunc ti hei ni Ravguangc rui suaihiamlouna meic guayna tii pat chui de. Kakaikhunc hei ni tii pat chui liangmei kaikhunc khat swna, kage naimei guay khou tei sw bammei hei, it's boiling for Jesus. Radical Christian life tw bam kamei the. Katina baihmei mei, tuanganmei mei ni, katina lung gutmei mei, thu gutmei mei, mei tuang panty hei aniu lung khang kage nai the. Paul twna samei tuang pu zanc hei, kaba little ta tuang e. Meic thiammei pu, ra Paul ni phit pung dauna de tu e. Meic thiammei. Kamei hei Jihudimei the, kapu kapui zan aniu thay mak khe. Tarsus, Cilicia kapuanlou e, katuang life background mei salou ni e. Kamei hei chap chapmei ringleader, Christian twmei, phuamling church twmei ta khou swmut ni, Christianmei guay ta rai ni twna karam lana, Stephen ta taw kuamloumei phau khou ta kamei ding lana, chukei thu, chukei thu order tii bammei ta captain pu tei Saul, kamei ganv khou Paul twna kawmei pu the. Jerusalem area khou bammei Christianmei guay ta rai ni ta pianmei ramna amu daihmei guay khou chela lana Damascus tang tat khang twna raeng bang khou ta bammei ganv khou tei, kalan tingchung ganv khou kaw tuang ruina ganv gaanvmei riu kei lana kata phian kei lana kamik titiat lana takuan lung bammei khou ta dat kei lana, kamei hei angakna, tabui tuang cho twmei thay mak lana, kau ku the, zauc ku the, zauc kumei ganv khou, Jisu Khrista ruina heikumna kau kei the. Saul, Saul, mat redat fene, Hebrewmei lat re. Saul, Saul, ata akumna rai bam tu cho? Why are you persecuting me? Saul ruina zauc ku lana, Who are you, Lord? Poubauhmei nang thow cho? I am Jesus, whom you are persecuting. Ai Jisu nang rai bammei pu e, twna samei tei, Latdiutatmei chapter 9 tei aniu pa kei tei how the. Katuang background tei, Saul tei, kata puan para, tingkum akhat khou ruina charuk phau tei kakai khou home school, Hooper ta kapui kapu rui tap tana training swloumei kumna, Saul tei training swlou the. Tingkum charuk khou ruina aruna katuang khou synagogue, Sunday school kummei nai, mi khou tei chap tana training swlou the. Saul ta tingkum aruna kathumh tang rapmei ganv khou Genesis to Malachi by heart thay tut. Aruna kathumh khou ruina tingkum chuina pangu phau hei kamei hei Bible college tat the. Thow bang khou Gamaliel twna kawmei pu. Mi tuang tei Hillel twna kawmei pu nai bam khwan e, Gamaliel ta kapou. Kamei rui phungc kaloumei Bible college akhat nai e, Jerusalem khou. Mi khou tei kazanc tat yin ni pu zanc Rabbi, kazanc Rabbi twmei uja, teacher katuang e. Kandih khou Rabbi ru khou Rabban twna title phang rey rian kamei pu hei Gamaliel, Paul tuang principal the, professor uja the. Meipu bangc khou tei training sw lana, Jihudimei tuang list zauc kei the. Synagogue pei kai khou pei tuang member sw nimei hei tingkum tamru tangmei na rui sw nina re. Kumna ki Jewsmei tuang record zauc keylou e thei, maansei hei zumei pang khou tei tingkum tamru tang mak khou tingkum chuina pangu dawna khou synagogue pei kai khou pei pou sw tow kanmei alau ganv khat chabuan nai, kazanc Saul. Brilliant! Charynna ningting tina, kata tingkum tamru tangmei ta khwan ngam mana chuina pung khou rui gu, nang fit ni the twna kaw kanmei Saul. Guang khwan sini, kamei hei Khrista ta nungai mana bammeipu, Christianmei guay ta zaucsi bammeipu the bam se, Ravguangc ruina ariulouna Damascus raengbang khou tei kata tin chulou rammei ganv khou tei, mun thiangna rav kalum lana twmei tang tei aniu katuang pari tei thay the, kamei hei Khrista rimei sw khang Khrista rui kata kawlou the. Jesus called him to be one of the disciples. Kau e khou tei zana gaychamvmei dinc thau the. Si background doesn't matter. Aniu simei kai kapualou e, ai hei kum e, ai hei naumei e, ai duimei e, sengmei e, ara simei e, doesn't matter. Mei tei aniu khang number one point ram mak e. But our heart. Aniu guay lungning tei Khrista rui Saul ta nimmei kumna nimlou tha. Anei hei Khrista tuang sw tha. Anei pi khou, anei tuang taanv, anei tuang degree, talent, giftedness, ram guayna hei Khrista tuang sw bam tha twmei. Katadik dingmei tuang, kapumtan tanmei, kathai gaymei, kara gaymei tuang Christian panty sw khou rui tei, all must be given to Christ. Totally, meicpi khou rui meic tanv phou, meic now khou rui meic gaanv phou, meic na khou rui meic tuang phone phou, meic tuang pocket khou rui meic kai phou, ramh guayna hei Jisu khang aniu tii gulou khang e. Nang hei akaipouc e, anow hei nang tuang e, aganv hei anac nunc hei nang tuang e, atuang syan nang tuang e, atuang guay nang tuang e, atuang phone, atuang kaganv, atuang talent, atuang latsa lusuan, purik pei baanv, Poubauhmei nang tuang e. Everything must be surrendered to Jesus. Gaanv sansi nangna thei zay kan the, twbam nuh e. Sansi nangna now thau za thei zay kan the, lungcsi e, ai thu apai mak ge, no, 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 no. Nang khang ni apai nai de. Abraham Lincoln panty zauc khe thu, he failed 19 times. Election dingmei leader sw khang karam, karam, karam e fails, vote ku mak liang aruna sakiu. Aruna sakiu. Mi tang tei rui na give up sw mak kamei try sw tat, sw tat, sw tat, sw tatmei ganv khou rui na, he became the 16th president of USA. Kasing aruna charuk tangmei president sw tow kan e. And he's recorded as one of the best presidents. Gayliangmei president na kha re twna taw phau khat ta sa thuan bam e. He never gave up. Again and again and again and again. Kapamei guay zi bam sini pa, kapamei guay liau bam sini kamei ling. Sw kummei ganv khou Ravguangc rui kata zay kau kamei tei how the. Aniu tuang background na aniu nam khou e, village di the. Aniu kummei mak ge, kummei mak ge, kummei mak ge. Close your eyes to those things. Look forward. 2026 kum thu, akai lungcsi bam kaniw, ai swmei bam kaniw tabui sw bam se. Ai sw nimei thau tu sw nina re. Lungning dai lana, aniu meic guayna sw gut kan kage nai the. Kaneimei khou, Philippians 3 tuang, aruna 3 le aruna 4 tei scripture reading pampui rui pa suina palou kan the. Kumna life transition twna kau e. Aniu pan guan malou kan the, background na tei kum tei twmei tang tei kalai pat khang nai na, guanli pat khang pastor rui sa kam khou transform sw pat khang. We must spread our wings and fly. Aniu kathai tei ni rui dui na kumna, rui chiap na kumna, rui dui khou tu kak pat the sina kapi na tei kumna. Ngam gei na si ni guay Christian hei. No, spread your wings and fly. Nang sw kang ta ting pana sam thau tho, student guay, chabuan guay. Fly. Paul rui na guay kumna salou cho. Ai pa khou lou da ni e. Philippians 3 tuang, aruna 3 le, aruna 3 na tei palou ra khou. Chana thiu, ai hei tei laatow tuang tang the twna ning mak ge. Tiki ai rui sa bammei hei kiu thu, thei thangc nei du kanmei ta tei amu louna. Mi guayna sa kaluailou khou, thei thangc nai du kanmei ta tei amu louna, hu thangc naimei tanglou nipui bam khou tei guang tang khang nammei kasang karamna pak bam e. Forgetting the past, reaching forward to those lies ahead, I press on towards the goal. Twna Paul rui sa e. Tau Christian sw the. Ni ngam mak khe. Stephen na taw khwamlouna Poubauhmei, Poubauhmei na zei kaina kap bammei ta kamei ningtow the. Jerusalem khoumei kaimei raw bammei ta kamei ningtow the. Sameipui ta rai bammei ningtow the, Christianmei guay ta rai bammei guay ta katuang memory khou guang pumei, guang pumei hei Paul hei control sw da ngam mak khe. Kap the, kap the, ning han, ning han, ning han, ning kakui, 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 kaina kamei hei ngam mak khe. Kammei ganv khou Ravguangc khou kalum the, Poubauhmei kum ku cho. Ai hei kummei pumei di the, mei ganv khou Ravguangc Bumaengh rui taanv swlouna Paul khou tei salou the, Paul, forget your past. Taganmei kaganv tei tei, you can't do anything about your past. Ram akan si nang sw da ngam mak khe, kakamei tu taganv the. Mulou tho, takuan ni nunc tuang preacher Gabriel pu rui salou kan the. Kakhan bammei thu taganmei ti ta, takan the. Hu than guang nimei tei madan lana, zat zat bai bai, hu ta than kan zau tari tu, hu than na zauna ai ngammei kam karamna pak bam e, twna sa e. 2025 khou guang tang makmei, paap talou kanmei, lung taruatlou kanmei, meic guay tei para sw kan diu tho ni binlou ra khou. 2025 2025 tuang puan ri tei phungc lana 2026 khou anei ku ding dana, rik bik bing a anei kam ku dana mak the. Khrista Jisu ta zauc lana, Upper pu gari khou hylou e ni, kai hak e lou khwan zauc lana nui rip riam tuang e. Katuang Bolero camper khou tei looking unto Jesus. Jisu Khrista ta zauc na twna hylou e katuang camper khou tei. Jisu Khrista ta zauc na, 2026 khou thu, kathei mei guay ta mulouna, kahu tha, Jisu ta madanna aniu guay hei tat gut khang kage nai the. Kumna kaikhunmei tuang theme, kaikhun tuang theme anei ri mang tei, rav kalum kalum kalumna mi lungning khou bumaengh rui ti, Ravguangc tuang lat khou rui ti ningtow paloumei tei theme khang kapahlou kan e. Rooted in Christ. Colossians 2 tuang 7. Aniu tuang annual meeting khou propose sw kho tw bam tuang e. Meic guayna rui nuhlou e tw e thei, asei kum tuang, aniu guay phuamling tuang theme hei rooted in Christ. Khrista khou kamaan zang keymei. Khrista khou kamaan zang keymei tingkum sw kho, twna meic guayna ta kariatlou ni e. Rooted in Christ. Khrista khou kamaan zang keymei tingkum. Adi gay. Mi ta kanei de, kathumhmei khou, life progress. Paul kapanty khou, Ravguangc mei sw tow the, Ravguangc zimei rimei sw tow the, Ravguangc simrei sw kahow thau the, katuang progress hei gay ku bam dai, gay ku bam e. Progress hei gay bam e. Progress hei gay ku bam e. Ai kumna kalang kalang na salou ni the. Reymei Corinthians 15 tuang 9 hei pa tei Paul rui kum sa tho. I am the least of all the apostles. Khrista tuang sebokmei, disciples kaziapmei pang khou ta ai hei thiam liangmei, biu mak liangmei e, twna katuang simrui sw kahow thaumei ganv ta Paul sa e. Kumna Ravguangc tuang simrui swna progress kumna kanak ta kamei guangmei ganv khou hei, Ephesians 3 tuang 8 khou tei kumna sa dat zau kamei, I am the least of all the saints. Christianmei pang lwmloumei puipu pang khou ai hei biu mak liangmei e. Kammei ganv khou kamei thei the, Rome khou jail bam the twmei ganv khou kana pu Timothy khang hymei ganv khou tei Paul rui kum sa cho. It is a faithful saying and worthy of all acceptance that Jesus Christ came into this world to save sinners, of whom I am the chief. Ai hei paap dai liangmei pang tanmei pang khou, dai liangmei paap dai liangmei pu kiu ai the, na Paul thei kan e. Progress tei how bo. Liu kai kanmei, Khrista khou ni. Ziap pang khou ai biu makmei e. Kandih khou Christianmei pang khou ai hei liu kai liangmei, suan liangmei e. Thei ni khou. Paapmei Khrista khou gu, gulou khang Khrista rui guangmei paapmei pang khou tei. Paap tan dai liangmei, paapmei pang khou dai liangmei khou. Ai the, I am the chief sinner na Paul thei kan e. Aniu khou gek si ni sw nimei lungning panuang panuangmei, aniu Nagamei zei khou nai e ni. Sian sinmei rap, degree kawmei rap, smart swmei rap, tali heimei rap, mi tei kumna, hiau, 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 hiau. Kalingmei tuang knowledge, real knowledge must be transformational. Kalingmei tuang ningting, kalingmei tuang education, kalingmei Ravguangc na thaylou kanmei tei thu, aniu tuang panty kalai puni. Changes gaymei tuang phungc guang puni. Khou rui students guay, hui, nangniw guay ta karianlou ni e. Nangniw guay college khou chamloumei, school khou, university khou, training khou chamloumei tui, kaikhun khou guangna, tell your parents, your brothers and sisters and uncles and aunties. Knowledge must be transformational. Aniu kum cham tow lu e, hei kum nuh e, kum che da gan nuh e, kumna kairang ta khang e, kum dui lai khang e, hei kum khang e, taw ganv khou kaima khou bathroom mang na kumna duilou bam da nuh mak khe, hei kum e, kum e twmei tei, you must teach your people. Guangna local boy, local girl guay thiak na guangna lay luai, nap ganna ngaina tu nganv sam, du khat kanei na kala na school tat dat, college tat dat. No, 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 no. Teach your people. Teach your parents. Ama kum nuh e, kummei la sa nuh e, apa kum nuh e, zau rui kum dinclou e, kum e, akaikhun kum khou, than ting khou, kum khou, kum khou. You must teach your family members. Students guay. Guangna local mei thiak na kaluai da. Si e tuang mei de local mei thiak. Gaymei pey ni nai di, kalai pang ni pey ni nai di ni cho ni. Nangniw tu pey na kai gaymei cham tow thina si. Mei guay ta kaikhun khou guangna introduce sw tho. Church khou, phuam khou, society khou, aniu nam khou guangna introduce sw tho. Kalai mak kha. Paul did like that, he did. Nalana kanei mei kazak thum kazak pey thei. Kaneimei Corinthians 12. tuang kathek 7 le 9 ta hylou e, kaganlou zaeng rui ai pa lak khe. 2 Corinthians chapter 12, verses 7 and 9. Life difficulty. Panty twmei khou Christian sw kanmei guay khou, aniu khang cross akhat, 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 akhat thu nai ngam the. Cross akhat Paul tuang panty khou ni, zay nunc pastor ni salou kan e, kakhou ryanramei, pum khou swnuh na rianmei ryanramei, mei e twna thu hylou mak khe Bible khou. Kamei munthiangna kalum ni kathumh the tw e, kumna se. He Paul, akhang, akhang, kazauzian rui akhang biu, azauzian rui nang khang biu the. My grace is sufficient for you. I'm not going to take away that sickness. Nang khou nai bammei puri thu, ai nang khou laa gatlou dat ni tu mak khe, nang thay mak sa nang khou nai bam khou ni the ki. Azauzian rui nang khang biulou puni, twna Paul ta Ravguangc rui sa the. Aniu khou ni nai ngam kani, kaikhun khou ni nai ngam kani. Jerusalem ravmei mei tuang cross ni, pum si zei simei mei tuang cross ni, memory power suanmei mei tuang ni, na laliammei mei tuang nai tuang ni, gaanv kanu kuan tanmei mei tuang ni, now hei katina kamung tanmei mei tuang ni, ram akhat, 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 akhat cross tu nai ngam themei guayna khou. Tingmik pum nang tuang cross ta phungc lana athei lay o, Jisu samei ni. Atuang zauzian rui nangniw khang biulou puni, na sa e. Khou rui na, aniu guay khang, pu swmei, pui swmei guay khang, Christianmei tuang radical life, gay kanmei kapumtan tan kanmei sw khou tei, number one, aniu puipu guay hei, Jisu Khrista ti hei, aniu guay tuang pum, du, bumaengh, pumtan guay, wakhan lungning guay rui na, zian khang thay, reyliangmei khou hei. Kaneimei khou, anei now na ta, anei gaanv na ta, rigunna, machunna, chakhwang swna, thei mak san, zian khang thay. Anei now rui na chulou tina, gay lak nimei phone call thu, kamei bam ni bam mak ni, anei kachu lak ni na the. Anei gaanv rui zaucloumei ganv khou, mei message khou ta sa bam tuang cho twmei, howlou kalung puam nimei tuang message za thu, tha lak ni tuang the. 2026 khou, nthanmei napu, nthanmei gaanv, nthanmei pui sw lana, kanow na ta, kaganv na ta, Khrista na ta, aniu na guay rui nthay ngam manimei guay tei kum thau kan e tw tei, anei kaikhunc khou, pumling khou transformation, radical, gaymei changes pat pan the. Sei thu anow bam hei ki, sei thu agaanv bam hei ki twna kati tina kumna, katina ruan nimei, mei tuang lungning zat parap, mei tei Khrista zanc khou rui na, nimei chuk, nimei chuk, nimei chuk sw lana, kanow na ta, kaganv na ta, kanow na ta, kaganv na ta twna aniu ding ku khang nai the. Mei khou ta anei fail sw tei ram guay, nei khou fail sw dut khang ni. Kalam thu mei ta foundation nina. Christianmei tuang foundation tabui. Khrista ta zianmei. Kaneimei khou kanow ni kaganv ni ta zianmei. Mei tang de ram guay na suaihiam nai the. O hei, aniu khou dinclou the Ravguangc lat khou hei. Mak ge tw the anei, mai kazum lana, chuak makmei maansei nai cho twmei ningtow khang nai the. Nang lana Paul rui na kapanty kummei lungclou da bo, life goal, Philippians 1:21. English khou salou gay ni de, Rongmei la khou kum han da gay ho. For me to live is Christ and to die is gain. Akhang thu ring bammei hei Khrista khang e. 2026 khou ring bammei tei Khrista khang. 27 Khrista khang. 28 Khrista khang. Ai ring bammei panty hei Khrista khang e. Galatians 2:20 khou ni salou de re. I am crucified with Christ. It is no longer I who live, but Christ lives in me. And the life that I live in the flesh, I live by faith through the Son of God who loves me and give himself up for me. Ai ring bammei panty hei Khrista khang e. Thei ni ring ni. Ai ring bammei panty, apanty ram mak khe. Khrista rui lung bammei panty the. Anei mei tuang panty za the, lung khang kage nai the. Anei tuang goal setting, lung bammei hei Khrista khang e. Tuan ta pat ni Khrista khang. Chaeng ta pat ni, lau ta pat ni, Imphal ta ni, Mumbai, Delhi, Kolkata, USA ta pat ni, lairik pa ni, ai exam tha khang ni, Khrista khang, Khrista khang, Khrista hymdaihmei khang. Mei guay ta tei ta suai, mana suaihiamlou kan the. Aniu kum bam khang kage nai the. All in for Jesus. Jisu Khrista khang. Anei tuang si dui se lan, kaikhunc, ram guayna talent, kaipat guay ke Khrista khang twmei hei, tiigulou ngam parimei khang kage nai the. Khrista hei anei tuang tammei sw ni e, Khrista hei anei tuang madanmei, Khrista hei anei tuang example, Khrista hei anei tuang best friend, Khrista hei ramh guayna di the. Lu khou ni nai Jisu hei ramh guayna di the ni. Jisu hei anei tuang ramh guayna sw nina the. Life goal. Aniu madanmei. Nai khou, life mission or passion. Romans 15:20 khou tei hylou e Paul rui. O, ai dinc nimei tuang gaychamv dinc nimei bam thu bai thu gay thu ding ngam the ta se. Beyond the regions. Ai dinc nimei bam nai di he. Gaychamv dinc tang makmei bam khou, maansei rui dinc makmei bam khou tei ai dinc tang ni di he, twna Paul rui na salou e. Katuang vision hei, church makmei bam tei church ringcthau khang, Christian makmei bam Christian tinailou khang, kabam katuina khou phuamling nai khang, kabam katuina khou lwmloumei puipu Christian nai khang twmei Paul rui katuang mission de e, katuang vision. Ai na tu zai mei na tingzin di ta da ra, tiki tingthay dui ra na zan ri pakan ra. Thau thau rui sponsor swlou tuang thia. Tingzay dui dei. Thau thau lia. O, kung nu pui le. O, kung guangmei pui. Niau e the ade, ni guang da ru. Dai di tu zang di the. Thuanc ku hak e. Coca-Cola. Thau rui kasiam palou tuang cho mi hei. Kung nu pui le. Guangmei pui rui dai. Ni tuang pastor rui ni. Coca-Cola hei Doctor John Smith Pemberton twmei pu rui na US khou 1886 khou tei kasiamlou tuang e. 2000 daw tang rap mi tei kandih khou lungc bam maansei guay rui Coca-Cola hei zang tow khang twmei katuang vision de. Ai Coca-Cola zang tow mak ding he twmei zialouna baanv zay thaulou zau. Ai Coca-Cola zang tow mak ding he. Taw dut the ki, dut the. Nang khat pu tuang vision ni na chimei ta. Mei, twmei kandih khou lungc bammei guay ta tii zang towlou ni. Kandihmei guay tii zang tow chang akhou kamei thei kan tuang. Ni pu ha. John Smith ha. Na reporter newspaper guay ta news readers guay ta rui na journalist guay guang sa the. Mrs Smith, madam, nang gaanv tuang vision tei tu kandihmei guay zang tow khang tuang e ki. Kandihmei guay zang tow chang mak khou thei kan thi cho nang kumna ning bo. Zang tow kan the. Hui, Coca-Cola tang hui nai ne, tow tang kan the. Kamei tuang thiak khou, katuang vision khou how tan the. Kandihmei guay zang bammei ta kamik khou kalungning khou how tan the. Hei mei za tei aniu khou vision kage nai tuang. Aniu Christianmei akhat sw lana, aniu tuang vision, vision kummei tuang tammei, kummei tuang guang tanglou khang. Sip Sagar khou 1869 khou hei Americamei pu Edward Winter Clark twmei pu guang the. Bammei ganv khou hei, asa da mei mei tei ai thu fix swna ai thu tat kalung nimei pu na. Khou video ni la chui bam khou fix swlou rammei ganv khou punishment di he khang. Clark hei guang rammei ganv khou tei Sip Sagar, Jorhat daeng ta bammei ganv khou tei Nagamei guay, Sumimei, Aomei, Lothamei guay hei kai lana Morani khou Jorhat khou tei kailumei, tingsai kailumei, mei guay manga kailumei ta how rammei o. Angakmei tuang thi khou zauclou, alai, thu rammei sw ni, than rammei ganv Nagamei e. Alai, mei bam khou ai tat ni the tw. Sip Sagar Jorhat khou rui the Morani khou zauc pu the Mokokchung ching tei how gay the. Mokokchung khou rui kilometer ani, khwang thum dau tat the Morani Assam tat tow the, ani tat katu phalou the. Kamei rui kalum the. Poubauhmei, ati hei mei tuang ching khou tei thow kulou o. Khou Nagamei tuang ching khou e tei nang ta thuanc kumei lu rui na padikna kagaeng bam kandiu Poubauhmei. 1869 khou Doctor Edward Winter Clark hei kalum the, katuang vision the. Katuang vision tabui a, Nagamei ching guay khou Ravguangc ta thuanc kumei lu rui na kanuk bam kandiu, kagaeng bam kandiu. Ni taw ravkai thiam bai de kummei tuang sw dat zau. Social gathering. Mei ching guay hei nu guay tuang lu chu taw pun dai. Yes. Amen. Hallelujah. Ravguangc hymdaihmei sw kandiu. Mei tei 1869 khou ganv khat pu rui manloumei vision nailoumei na. Nagamei ching guay hei Ravguangc ta thuanc kumei lu rui kagaeng bam kandiu. Taw thu kagaeng bam the. Kamei ngang the. 1872. Ngang the. Ngang mei ganv khou tu kum sa tha. Kanow ta tei sa the. Mrs. Clark, nang ganv ta ni e ta bammei khou, Nagamei ching thu. Kapi tu kaguang khou nai na, kei kamei lou kei tu. Nagamei za tu headhunters. Pi lam za. Mei za pi lam za the. Hei kani hei nang ganv. Kanow rui kum sa dau cha. British mei government rui na aganv Clark ta protection tii ngam mak bam sini. Kau thu makmei Ravguangc rui aganv ta gulouna, kapi tei kaguang khou naina han kei dat pun de adaeng khou. Ai Ravguangc khou lwmlou e. Mak ge, ngam makmei twmei. Kaganv tei han kei dat chang de. Yes. After one week he came back. Mission sw taumei ganv khou tau kum tha, aumei guay, tingkum 152 tang tei Christian sw guangmei. Ganv khat kai rui thu, vision Ravguangc khou naina, taanc paloumei tei. Khammei ganv khou hei, Paul tuang panty guangmei tuang kailou ta kan bo. Katuang vision tei. Philippi khou, Ephesi khou, Colossi khou, Ephesus khou, meic guay khou phuamling nai khang, phuamling lingthaulou nai kan tha. Lingthaulou the. Tau phou anu ka Philippi mei, Thessalonica mei pa bam ding hei chau ni, Corinthian mei, lingthaulou the. Khammei ganv khou kamei thei pun the, Nero rui kata swluai pun the. Twmei ganv khou, akumhmei lat salou cho, mei lat na hei palou ni e khammei khou. Kaneimei Timothy 4 tuang 7. Second Timothy chapter 4 verse 7. English khou tu thei chuyna thay the ke Ruangmei lat khou. Handat tu bammei cho. Palou ni e. Ai pak nimei lauluang hei ai ngammei kasang karamna pak suaklou kan the. Atuang latryan ngaeklou kan the. I have fought the good fight. Atuang ri hei ai sw chuyna sw the. I have finished the race. Ai paklou nimei line tei pak tanglou the. I have kept the faith. Lwmlou nimei tei ai kanganv tangna lwmlou the. Paul rui na salou the. Life ending. Gay hakna luai sinlou kan ni. Paul thei kai ni khou. Akumna salou a, ai paklou nimei ryan tei pak tanglou the. Swlou nimei ri hei swluailou the. Lwmlou nimei kasang ai lwmlou the. Finally, there is crown of righteousness waiting for me. Verse 8. Jisu rui cross khou, It is finished! Mi luai the! Twmei kumna Paul ni luai the. Ai talou nimei kasang luai the. Adi gay. Mi zat tei aniu ni tam ni ma. Dui nimei tuang panty khou aniu luai kani. Ai church khou talou nimei, society khou talou nimei, pumling khou talou nimei, kailuang khou talou nimei. Anganv ai talou kan the, ai luai the. Adi gay. Nai hakmei tuang e. Aniu guay meic guayna hei nangmei khat thu, kaneimei Corinthian 5 tuang 10 theilou e. We will all stand before the judgment seat of Christ. Khrista tuang latzan paeng khou tei aniu meic guayna maansei ganv khat, ganv khat, ganv khat, all of you, all of us, ni guang ding pun the. Talou kanmei, salou kanmei, ruailou kanmei, tii patlou kanmei tuang record guay tei Khrista rui phak pat lana aniu khang karam taanv taanv thei layna, karam lum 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 thei layna, kata zianmei katuang phuamling zianmei tuang thei layna, swan tii pat pun the. Are you ready for that day? Nang mei tuang tingmik khat tei chamdanv tha. Nang chamdanv tha. Chamdanv khou, sai kum 2026 kum tho. Ai tingmik thui kaipouc nang thei lay ni. Ai tingmik thui tu ni, tingkum ta samei de, tingmik thui. Date 1, date 2, 3, 4, January, February, March, April, May, June, July, August, September, December, 2027, January 1, tang na mak khou. Khrista tingmik thui, ai nang thei lay ni. Ai ngammei, tui thei, Ravguangc rui nang ta khalou pun the. Derek Redmond twmei pu hei Barcelona Olympics khou, 1994 khou, 400 meter race khou kamei first lou tuang the, twmei guayna lwm gay tuang the. Pak thau the. Meter 700 khou pak tangloumei ganv khou kathu swanna muscle ke swna kamei hei pak ngam mak khe, kasai the. He started limping. Pak da ngam mak khe. Kamei dui kai the, kap the ki. He didn't give up. He never gave up. Thang gallery khou maansei sing rek charuk dou zauc bam guay nunc mei ting dou tei, kadang ta di dangmei pu. Pak kei the, security guay kata thui the, Thuimei ganv khou tei, no, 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 I must help him. Kapu sw bam khwan e. Guang the, kaguang guang the. Derek, you don't need to do this. Nang mei sw bam kage mak khe, nuh the, nang pam guay pat tuan ngam kan the, nuh the guang dat tho. No, Papa, I have to do it. Ai sw nina de, Apa. Ai tuang rest tei, ai luai lu sinlou khang de. Nganvlou nimei tuang line tei ai tang mak the nuh mak khe. Okay, Eric, if that is the case, let us finish together. Kapu tuang nzianmei baanc tei kata kaguang pamlou the, kapu tei kata pamlouna, kapu na kaneimei tei pak thau the. Line tang zat tang ni kata kapu rui kata patlou tei, Derek tei, chap chana Redmond tei line tei tang the, maansei sing rek charuk na pangu zauc bammei guay tei ding thau lana, baanc hulou the. Are you going to finish this 2026 strong? Kum 2026 ting kum hei gayna anei luai sinlou pun de. In spite of the tears, mikdui kai nai bam khou ni nuh e. Bam khou ni nuh e. Lungning bak bam khou ni nuh e. Ryanra bammei tabui bui tuang ryanramei bam khwan bam sini. Ngampri rimei pu tuang baanzat tei ruina anei ta guamlouna nang rana pak bam kage mak ge. Atuang baanc nunc nang ta pamlou puni. Luai sin khang gayna 2026 ting kummei luai sin khang ai rui khalou puni. Pu Ravguangc rui aniu khang rianlou e sa e. Ravguangc khou surrender sw bam khou tho. Poubauhmei, ai suanmei e. Heikum tini ai suan the, asei kum ni suanmei e. Nzianmei nang ba ruina ata palouna, pamlouna ata zaylou o. Kau thangc bam kanmei guay tei ruina Derek ta maansei ganv sing rek charuk na pung rek, Derek, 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 kaulouna guang tang kanmei kum kau thangc Abraham, Isaac, Jacob, Paul, Matthew, Peter, James, John, kau thangc ta rey kanmei aniu tuang former pastor, apou apei guay, meic guay, anei James ei rui kazauhna aniu guay khang asei khou rui thauna kaniw aniu guay khang baanc hu bam kan the. Come on. Meic guayna. Hello, nang tuang Christian tuang ri tuang pak chui tho, pak chui tho tingkauh tuang bam guay. Maansei sing sing lek lek rui aniu guay tei. Nangniw rana rammei de, aniu ni kalum bammei. Aniu khang support sw bam the. Kau thangcmei guay rui aniu ta support sw bam the. Pu Ravguangc tuang baanzat. Jisu Khrista baanc zu pi zanlou, zaylou kanmei baanc chu zaengmei ngamparymei baanc tei rui. Anei tuang zat baanc tei kakamna 2026 e zaylouna gayna luai sin khang kamei hei ready di the. Nang ready di tha zanmei guay. We are going to be singing song of surrender, commission. Ai Poubauhmei ready di the. Ai timei thui nang thei lay ni, ai suanmei e. Ata zaylou o. 2027 January ariu dat makmei nganvna nang zauzian khou tiilungclou o. Ai suanmei ding e, Poubauhmei ai biu makmei e twna nang ning e tw e thei. Khrista zanc khou aniu guay surrender sw gut ro. Song leader guay tei ready sw bam khou no. Aniu guay suan tana bammei tuang lu tei song of dedication. Tingmik kummei lu hei lungning khou swlou bam pu. Ai tingmik thui kaipouc nang thei lay ni. Nthiammei puanzing ranv guang pu sini guang gut ni de puanzing. Asei dimang khou rui kaw, thuan khou rui kaw na si. Tingnei ni si guang puni the. Tingsaeng zang bam sini. Ai nang tuang sw ni the. Ai hei kaipouc nang tuang e. Apum hei, arari hei, atuang talent, atuang sena, anow ana, atuang sendui selan guay ram guayna kaipouc nang tuang e. 2026 khou hei kathai kara gaymei pumtan naimei tuang Christian panty ai lungc ni e twna nang lungning khou Ravguangc Bumaengh le sei hei karangna nang lungning lungc gut gut bam e. Ai ni Poubauhmei nang baanc pa tei kage nai e. Nang ruina zaylou o. Guang nang luang sin bam ta 31st December 2026 tang bammei pou. Abaanc zaylouna gulou o, gaeklou o, suaihiamlou na ro, khalou na ro, zauzianlou ro twna anei lungning khou ning e thei. Jisu zanc khou rui surrender swmei, Ravguangc nang kat gutmei swna Khrista zanc khou thau dinglou nuh the. You can stand from your place. Ravguangc ai nang ta kage nai e. Ai hei biu makmei ding e. Asei kummei arana ai lungc gay ngam ru ding e, ai lungc gaymei nai. Semi salan khang ni, pum gay se gaymei lou tow khang ni ai biu mak ding e Poubauhmei. Nang kazauhlou mak e the nuh mak ki de, zian la ta kazauhlou na ro. Pray kha tha nimei khou, ram guay namei khou, nang lungning khou nang na ning e tw e thei. Ravguangc zanc khou chakhwang swna dingthaulou nuh the, kabam kabam khou ta. Kabam kabam khou tei meic zak nang kha kata zauc bam nuh e. Ravguangc le aniu kat khou de. Mei lu guay suan chui na lungsing rui suan puni. Rui kei kan e tw e thei. Meic guayna mass spoken prayer. Mass prayer. Meic guayna la puni. E khou tini. F khou tini. Nguayna swn chuyna sw ri. Music guay ta ready di tha. Ai tingmik thui kai khou nang thei lay ni. Sw ri. Are we ready? Lungning sing thau re Ravguangc ta thumc kuna sw khou. One, two, sing. Ai tingmik thui kai khou nang thei lay ta. Ai hei kai khou nang tuang e. Pou nang tuang e. Sing khou ai phun kai bam khwan sini. Sing khou ai phun kai bam khwan sini. Nang le akai pou swlou bam e. Akai pou swlou bam e. Nzianmei phun ding lam bam sini. Nzianmei khwan sini. Ran khwan sini. Ding nai si, khwan sini. Ai nang tuang ding sa, ran khang ai nang tuang sw ni the, ai hei kai pou nang tuang e. Meic nunc rui karan zauczih khwan sini. Karan zauczih khwan sini. Ai hei kai pou nang tuang e. Sampat rui ata ganlou tu pu sini. Ata ganlou tu pu sini. Ai hei kai pou nang tuang. Verse number 3 tei ni sw na khou, kandih kabam tui khou ta bam sini. Kabam tui khou ta bam. Ai hei kai pou nang tuang e. Ai hei kai pou nang tuang e. Ai thei ni ring ni tabui guang pu sini. Ring ni tabui guang pu sini. Ai hei kai pou nang tuang e. Nzianmei khwan si, ran guang pu sini, ding nai si, guang sini, ai nang tuang ding san, nang khang nang tuang sw ni the, ai hei kai pou nang tuang e. Meic guayna kalum khou, ai tingmik thui kai pou nang thei lay ni. Ai hei nang tuang e. Rina bam pu sini tabui bui pa bam sini, nang rui akai pou swlou o, twmei song of dedication. 2026 kum hei, Ravguangc khang aniu panty hei ring kai pat swna kap gulou khou, zaylou ra khou, ring ngammei, gaymei, Khrista tuang rimei swna, let us fight a good fight of faith. Aniu tuang ri hei, gaymei rimei swna, swsuina sw ra khou, kum kan e, December 31, asei kum guangmei ganv khou, thun gu the, ringmei Ravguangc. Date 1 nung rui surrender swlou kam nang rui piulou the, swlou the twmei ta laatow dat khang, Jisu Khrista ngampri rimei zanc khou aniu guay panty hei tiigulouna meic guayna mass spoken prayer sw khou, meic guayna kalum khou. Hei kan zauzianlou. Nang rui na khalou the, pulou the. 2026 tingkum gaymei tiilou the. Mei tingkummei Khrista hymdaihmei khang, public khang mission khang aniu rui na. Bumaengh pumtan tiilou tho, kaluanmei tiilou tho. Khrista Jisu khou kamaan zanc kei ngammei panty tiswlou tho. Aniu tuluap patmei ganv khou, sendui selan taanv patmei ganv khou, business ganv khou, ram akhatna sini piu thau makmei ganv khou, nang khang si rey lana, nang khang ri pat rey lana, nang khang lou khaklou rey lana, aniu hei Poubauhmei Jisu Khrista number one phu thui lana, aniu hei lungcnam khang zauzianlou tho. Aniu tuang sendui selan rui, si lei, si aniu guay tuang, si rui, muang rui, aniu guay tuang kheiliak rui, ram guaynamei rui na Khrista ta chakhwang champou swna lwmmei tingkum tiswlou tho. Aniu guay December 31, tingmik tei laa towna, ringhmei Ravguangc e, lwmlumei Ravguangc e. New Year nung kalum kamei tu ravsuai ta chulou the, hallelujah, twna kau chammei dam tei. Meic guayna laa tow khang tuang rui zauzianlou tho, twna. Aniu guay tuang paap rap nai di kuaklou khang, huayney kanmei guay khou ta suaihiamlou khang. 2026 tuang panty, aniu guay tuang panty, tingkum akhatni taanc kei nimei, ruai kei nimei, cham kei nimei, sa kei nimei, swan kei nimei, ram lam guaynamei hei nang tuang ramzianlou, nang tuang zauzian khou na nanglouna, suaihiam la nina huayney kei kan the, suaihiamlou tho. Jisu Khrista zanc khou rui. Amen. Mei na dungc keylou ta tho. Ravguangc rui chuzaenghmei, zauzian, akhatni nzianmei rui meic guayna, kaikhunc guayna khou, lungning guayna khou tii padikloumei sw di tho, thungc ku the. Thungc ku ning the, aniu tuang pary pou Chaibung swmei rui ni, thumh liang, daic liang kanmei tuang latkaeng khatni, chamchung rui kanmei khou tei kakhou ni, karuh khou ni, heikum suang bu layna, sa dat ngammei tuang suaihiam tei Ravguangc rui tiiloumei sw kan tho. Tau thu mathangc ta kei datmei sw khou, aniu rui zianmei, aniu chana swmei, mei hianlung kumzi khang rui guangmei kamei rui ni lu khatna suanlou ni e twna sa guangmei tei, ntaw hei kakhang kaganv tiilou tuang the kamei rui na, kaganv guangloumei sw kan tho. Mi tangv tei thei aniu tuang chwnhi kamei tei rui ni chamdawna bam pu o. Kamei rui lu sualou kan e tw thei, ai rui thau ding dat lak khe, kamei rui na kaganv tei guangna laaloumei swlou pu o.